kere. Iso kapekan, ijai iso nedi, ibuni iso adakany Edeke akositok isio kere. Ajeni eoŋ toma otau ka ebe mam Edeke ijari iso. Eoŋ kwape ikoku yen apolon, ajeni eoŋ ebe ite eoŋ ekal, ebe inyo bo kwana ebeit atupakin. Ituŋa lu Bukedea, elipit eoŋ mama ijaas yesi. Aika papa. Ajai eoŋ ne kwape ikekoku, aitodolikin obu ŋes otamit aisom. Mam eoŋ aput apurianar, mam eoŋ aput aparanyanar. Kwana kalima. Apupo kesi akwa ateker, ena paidos. Chairman Bukedea District. Chairman Lemkan was a great leader who was an advisor and a passionate educationist. It is saddening and shocking that he has died as only in July 2022. He was a guest in the graduation ceremony of over 800 nurses. However, I announce that I'm offering to take over payment of Asimo Masa fees to ensure she completes her nursing course without interruptions. May the soul of, I am still in Nairobi, but will join the family when I return to Uganda. May the soul of Papa Chairman Lemkan Moses Ochom rest in eternal peace.